Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Lero Amalawi anzanga ndifuna tiyankhulane pamutu oti failure to prepare is preparing to fail. Failure to prepare is preparing to fail. Ndakhala ndikumva ma audio osiyanasiyana amene anzathu ena akhala akutulusa omaopseza dziko la Malawi kunena kuti dziko la Malawi muchitika nkhondo ngati ma situation ena sitiyakonza bwino. Ndipo ndamvapo Ben Longwe akutsutsana ndi zimenezi, ndipo mfundo zimene ayankhula Ben Longwe zandigwira mtima kwambiri kuti MCP yakhala ku opposition over 26 years ndipo yakhala ikuluza zisankho. 1994 inaluza zisankho, 1999 inaluza zisankho, choncho mpaka kumafika 2020 pamene yabwereranso mboma, koma sinapangepo nkhondo. Nde nkhondo akapange ali mboma ndimakanena kuti akapanga nkhondo nzosagwira mutu. Abale anzanga, tikamakamba nkhani ya election timanati election is a process. Election anthu kuti akusankhe is not a one day job. Anthu amayembekezera kunena kuti chisankho ndi nthawi imene anthu mukavota. Zili ngati mayeso kukhoza mayeso si nthawi imene ukalemba mayeso, koma zimene wakonzekera iweyo kumbuyoko, zimene umawerenga. Kusala kudya kumene iweyo umasala kudya ndi kumaona kuti koma kuwerenga ndi kukhale pa nambala 1 process. Abale azanga, ndakhala ndikukuwuzani ineyo kunena kuti DPP yapita ku opposition for good, ndipo asabwere ndikumakunamizana. DPP yapita ku opposition for good, ndipo 2025 kukubwera chipani china chimene chikatenge leader of opposition. DPP idachita fight Kondwani Nankhumwa mpaka kumuchosa kuti siwa DPP ndikulanda mpando wawo leader of opposition autenga, koma akutuluka pa leader of opposition 2025. Ndipo pa DPP pa leader of opposition pamene pajapo pakubwera either PDP or UTM. Pa leader of opposition pakubwera either PDP or UTM. Mark my word, sipakubwera so DPP. Zonse zimene akupanga achina Suleiman akuona ngati kuti akudzusa chipani chija, koma akugwetsa chipani chija. Nchifukwa chake a DPP atakhala pansi aona kuti tinasankha munthu olakwika, tatenga Suleiman kumuyika apo kuti akhale organizing, emu yake ndiyofuna kuti kugwetsa chipani ichi. Tiye timutenge Chipungu timbwezerese pompaja. Panopa asankha Chipungu kukhala advisor wa president on organization. Organization azikapanga chani kuapita Mutharika, azikapanga organize chani apita Mutharika. Nzachidziwikire kuti Achipungu azikachita organize chipani cha DPP, ndekuti a Suleiman agwanayo. Ndikamanena kuti failure to prepare is preparing to fail, ndizimenezi anthu convention yayankhula kuti ife sitikufuna Chipungu, ife tikufuna Suleiman. Akubwera akuti ayi ndasankha advisor akulu. Ma advisor amagwira ntchito yanji? Koma akudziwa iwo kunena kuti ku NGC mukamaitana NGC meeting ndekuti mumaitanaso ma advisor aja amabwera nawo, amakakhala nawo kumene kuja. Chifukwa chake aona kuti tisasiye anthu awa kumbuyo. Ndiye ndifuna ndikufuseni inuyo kuti pamene ma delegate aona kuti tisankhe pa campaign director, pamene panali Honorable Chimulirenji, kuti tisankhe director wa campaign. Chifukwa kuti Chimulirenjiwa zakanika chichokereni 2020 ija Chimulirenji anakakhala pasi akatulukaso akuti kukubwera convention, kena kunkumakaonekera. Ndiye anthu aona kuti chipani ichi
chimangosira kuti okay atipita Mutharika apange msonkhano, campaign director alibenso ntchito, komuli bwino tisankhepo munthu wina ndi asankha munthu wina. Kenako chipani chikuti ayi ifeyo chipani chili chathu cha kunyumba kwathu, ichi ndi chathu, ichi cha family yathu, ndi cha chimwene ichi, palibe cha nzeru chinjonse chimene mungatiuze mwalo mochosa amphepo pamene paja kuti aya amphepo tachokani, tabwerani achipungu mukhale apa ngati administrative secretary, kapena tabwerani achimulirenji mukhale apa ngati administrative secretary, kapena tabwerani inuyo amwale inuyo Clement Mwale tabwerani apa mukhale ngati administrative secretary. Kanena kuti koma pamene madelegate asankha kuti akhale campaign director, koma tikepo achimulenje akhale advisor on the campaign. Ndi kumakadabwa kuti nanga ntchito ya campaign director ndi chani, popeza uyu member wa NGC ndi automatic advisor to the president of the party. Lero zatheka bwanji kuti mukamusankheso uyu? Ndi ndifuna ndikuwuzeni kuti failure to prepare is preparing to fail. Munthu amene anapangisa milandu kuti izikhali iziluzika ku makhoti anali a Muhango. A Muhango ndi amene anali legal advisor. Ndipo milandu imangolephereka. Madelegate anena kuti pano patiye ntisinthe tikepo achipiriro mpinga njira akhale advisor, akhale legal director. Akuti uyuyu koma titengebe Muhango yemwe uja timuike pamene pakhale advisor, azitichita so advise za legal uyuyu ngosakwanira, zimene anena convention nzosayenera. Papa anchacha ine ndifuna ndikhale director of operations. De ma delegates yes tengani mukhale director of operations. Akuti madelegate mwayankhula sizimene ife timafuna kuti pamene pakhale Aaron Sangala ndakuti iweyo advisor uzitichita advise za operations. Ndiye kumakadabwa kunena kuti which is which? NGC nditi? Why are you producing parallel structure? Amayi Mathanga ananena kuti ndikufuna director of elections, kumene kuja ndikapikisana nawo pa mpando wa director of elections, kumene kuja akagwetsedwa wa wina Ganda. Akuti amene iso anthu amachita kunena kuti pabwera chithoso pano chibere ndipo timuona inuyo mugwa MCP inuyo mugwa, ndikumapita umakalimbana ndi NRB pano pakuti advisor on elections akhale Mayi Mathanga. Ndiye kumakadabwa kuti kodi pamene papa zikuyenda bwanji? Apapa tu DPP is preparing to fail, because ndikunena ichi kuti anthu omwewo amene adagwetsa DPP omwewo sangadzutsenso DPP. Timu yonse imene akuti ndi ama advisor, if you talk of Amwale, you talk of Achipungu, you talk of Mathanga, Charles Muhango, Dayton Musawo, akachita advise chani Dayton Musa zamayusi akachita advise chani ngati alephera iwowo pano pa level imene ilili pano. Ana apanopa ndi openya ama computer, ana odziwa foni, kugwira foni, ndi mukanene kuti mukatenga Dayton Musa ndakakhala advisor on the youth. Munthu oti amalephera kukaponda ku Chasa College, munthu oti amalephera kukaponda ku technical colleges, munthu oti amalephera kukaponda even ku secondary school kweni konena kuti kuli ana oti akhoza kuvota. Ndi mukanene kuti amene akhala advisor wanga on youth. Momoti mungonena kuti achisalewa tikufuna azikhalabe kumbuyo kwangaku, koma papa azigwira ntchito ndi Dayton Musa. Ndi anthu omwewo analephera kukuwinisani inuyo apita Mutharika, kuwinisa the whole DPP 2020. The very same people mukwatengaso on board imene madelegate anena kuti ndelero muzibwera ndikumaka agwirisa ntchito Boni Kalindo kuti aziopseza dziko lino kuti kukhala nkhondo kutsogoloku. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti mukulimbana ndi NRB. Chimene mukulimbana ndi NRB sitikuchidziwa, chifukwa NRB yakhala ilipo, ndipo NRB mu nthawi ya DPP inalipo.
kumene kujako IMCP sanabwere ndi kumakayankhula kuti ya NRB haya NRB tiye tichotse NRB tiye ndipite ku parliament NRB makhadiwa asagwirisidwe ntchito. Inagwirisidwa ntchito NRB nthawi imene jayo kuli asomanje akuyang'anira NRB azanu sanalire. Koma inuyo lero mungolira oya koma NRB mpaka kumalemba makalata abodza kuti PS wa ku NRB walemba kalata iyi. How can PS seek so low ndumakalemba kalata yoti ikhoza kupita ku public? So mukukhulupirira mabodza, mukhulupirira mabodza amene amalemba amana ndikumanena kuti aya akuti apanga zakuti zili zabodza ife tizikhulupirira zimenezo. Mwakhala mukhulupirira za mabodza zimene akhala kuyankhula achina Ntanyiwa inu kumakhulupirira zimenezo. Mwakhala mukhulupirira zimene akhala akutena Abakili Muluzi TV inu kumakhulupirira zimenezo. Mabodza omwe akuchokera kwa inuyo a DPP ndikumakachita feed anthu aja kuti yankhula ichi. Zomwezo zimene amayankhula Boni Kalindo ndi zomwezo amayankhula Ntanyiwa ndi zomwezo amayankhula Abakili Muluzi TV. Inuyo mukutenga zimene zija nkumazikhulupirira nkumakanena kuti ayi kubwera nkhondo chiyunga mukapanda kuchita handle bwino ma issues. NRB yamba kugwira ntchito pano. Takhala tikukuwuzani tu ifeyo kuti mukamazitenga zinthu zingati ndizachakwera ndizikusokonezani. Chifukwa ngakhale imene Boni Kalindo amanena ya tax stamp ija panopa kwakhala kunakhazikitsidwa mitundu ya misonkho yambirimbiri vati tax pay chani misonkho yonse ija yakhala ikukhazikitsidwa sidakhazikitsidwe nthawi ya Bakili amini nthawi ya Chakwera. Yakhalapo misonkho imeneja nthawi ya Bakili Muluzi, yakhalapo misonkho imeneja nthawi ya Kamuzu, yakhalapo misonkho imeneja nthawi ya Joyce Banda, yakhalapo nthawi ya Bingwa Mutharika, yakhalapo nthawi ya Peter Mutharika. Panopa akukhazikitsa isopano ya tax stamp osati lotera kuti ingogwiritsidwa ntchito nthawi yokhayi ya Chakwera ikhala ilipobe ngakhale anathu azayipeza ya tax stamp iyi azayipeza. Wina akuti simungapange zimenezo tipanga mademo. Ndiye kumaganiza kuti anthuwa amaganiza. So NRB yakhala ilipo. NRB yakhala ilipo. Zisankho za 2020 anthu adagwirisa ntchito NRB yomwe. Zisankho za 2019 adagwirisa ntchito NRB yomwe. Lero zikuvuta pati kuti mpaka muzikalephera kugona. Muzikalephera kugona. NRB akukuwuzani bwinobwino kuti tikulembesaso ngakhale ana amene akwana zaka 16 tikualemba. Tikulembesaso ngakhale anthu amene anamwalira amene ajawo tikufuna tiziweso nambala ya anthu amene ajawo. Ndiye munthu uzikabwera kumakana kuti yayi koma district yakuti ikuchuluka anthu koposera anthu amene alipo. Chimene mukufuna inuyo kuti mumve ndi chani? So mukubwera ndikunena kuti yayi basi boma limene lili sili winaso chifukwa chonena kuti pachitika maliro achilima. Ndiye kumakadabwa kuti kodi mchilima akanakhala kuti sanamwalire ndiye kuti panali zonse zokwanira zonena kuti sopano Chakwera atha kuwina. Chifukwa chonena kuti chilima wamwalira ndiye zapangisa sopano kunena kuti MCP ikaluze zisankho. Ifa timabwera achina Njaunju anafa mu nthawi ya DPP koma DPP sinakawine zisankho za 2019. Njaunju anamwalira anaphedwa kupezeka kuti malo ake amene anapezeka anaphedwa Njaunju. Olopisi ya galimoto imene anakwera sidapezeke olopisi. Zonse zidaoledwapo kusesedwa ndi kuyikidwapo tala palibe amene ankanapita pamene paja ndikutengapo olopisi imodzi ya galimoto imene anakwera Njaunju kuti ikayezedwe mu nthawi ya DPP. Komanso akulamula analipita Mutharika. Ani Njaunju amagwiranso ntchito ku ACB wankulu ku ACB. Ndiye mufuna munduze kuti DPP sinawine zisankho 2019 chifukwa choti Njaunju adamwalira. Matafale oyimba otchuka Malawi muno adamwalira nthawi ya Bakili Muluzi. Mufuna munduze kunena kuti Bakili Muluzi analephera zisankho chifukwa chonena kuti Matafale anamwalira mu nthawi ya Bakili Muluzi. Nthawi imene kunali Peter Joyce Banda kwakhala kukumwalira anthu analephera zisankho chifukwa anafa anthu. No, imfa ili mu ofesi ya Mulungu. Matenda ali mu ofesi ya Mulungu. Kubereka kuli mu ofesi ya Mulungu. Mvula ili mu ofesi ya Mulungu. Simungatenge zinthu zimene zili mu ofesi ya Mulungu kumazika kutsogolo kwa munthu kuti akalephera zisankho chifukwa chonena kuti chachitika ndi chakuti.
kodi mukudziwa bwanji kuti Chilima adayikidwa malire onena kuti azafera apa? Mukudziwa bwanji inuyo anthu? Inuyo mungayike malire onena kuti yayi Chilima samayenera kumwalira nthawi koma nthawi imene amayenera kuti amwalire inali nthawi. How do you know? Inuyo ndinu Mulungu. Wina aliyense amayikidwa malire ake. Ifa tidaonapo ife nziko muno ya Bingwa Mutharika amene adamwalira ali pampando, sitting president adamwalira. Sono palibe amene akadayika malire onena kuti yayi koma Bingwa samwalire nthawi koma azamwalire nthawi iyi. Sizingatheke. Inuyo mukhoza kufunisitsa kuti yayi koma akanakhala asamwalire Chilimayu koma amwalire Chakwera. Koma malire a Chakwera inuyo simukuwadziwa. Mukhoza kufuna inuyo kuti yayi koma asamwalire Chakwerayu koma amwalire Malata. Koma inuyo malire a Malata simukuwadziwa. Kuti Mulungu anamulekezera pati. Pano pati kukamba nkhani ya Peter Mutharika kuti is over 90 years now. Koma akufunabe kuti ayimire. Chifukwa sakudziwa kuti kodi nthawi imene iwo akhoza kufa ndi nthawi iti. Malire inuyo mukwayikira Peter Mutharika kuti atha umakhalabe imene angakhalire azisogolerabe dziko la Malawi. Koma simukudziwa kuti malire awo Mulungu adawalekezera pati. Mwina tikanatha kumanenaso kuti yayi chifukwa chani mwatenga Mulungu mwatenga Chilima kusiya Peter Mutharika. So mukufuna muziyankhula zinthu zimene zili zoti zosakhala bwino. So you are preparing to fail yourself. You are very preparing to fail. A convention yayankhula zina inu mukapanga zina. Chikhalidwe chonyasa chimene chidapangisa kuti DPP ituluke mboma chikupitirirabe. Chifukwa chonena kuti uyu ndi wakuthyola ndikuyenera ndikhale naye pansi. Tikuyenera tisasiyane naye amene iye azivute zitani azanu tamatenga anthu ngati amene aja ndikwakumbula ndikwasiya kumbuyo. Kwasiya kumbali. Kukhala ngati osafunikira koma akugwira ntchito kumbali. Koma mosaonekera. Koma inuyo mukutengabe kuti anthu amene aja azikaonekera. Anthu amene adana nawo anthu inu mukwatengabe kuti azikaonekera. You are preparing to fail. And zonse zimene mukuyankhula zokhuzana ndi NRB zokhuzana ndi chani zonse zikungonesera kukonzekera kulephera zisankho kuvomereza kuti mukazaluza ngati ma by-elections mati mukaluza iyayi IMCP amagawa ndalama mukaluza zisankho iyayi IMCP anakagawa chakudya ndi ichimozimozi apa mukazalephera 2025 mufuna muzanena kuti iyayi NRB inapanga zakuti ayi ndithu ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti you can do better than this. You still have time. Koma izi zolena kuti muziganiza kuti mukamayankhula ma social media mukamalemba makalata kaya kulembera NRB kaya kulembera ndani ndikuganiza kuti mukhoza kukutha zisankho mukulephera anzanu their own paper. Apanga convention yawo anena kuti okay panopa tikuchita filu ma position kunekiko achita filu ma position ena ndi ena inuyo mukuchita create parallel structure kusiya neki imene yasankhidwa ndi convention inu mukatenga NGC ina ndikumakaisiya apo mupezeka kuti anthu amene azimenyana pakhala conflict of interest inuyo muzimvera ndani a Peter Mutharika. Pakati pa chimulire ndi campaign director amene angakuuzeni zinthu muzimvera ndani. Ndikuti ngati mwasankha kuti advisor wanga ndi uyu muzimvera za advisor kusiyana ndi za director wa campaign chifukwa azibwera anthu ndi mabodza kwa inu koma auku ndikukonzekera kulephera zisankho. So mwaluza kale tiye tingogwirizana ndi ena onse amene akunena kuti boma ndi lomweli sitingasinthe Chakwera ndi Peter Mutharika kuchosa Chakwera ndi ukayika ku Peter Mutharika ndikuti ndi chani chimenecho chibwana cha Nchombolende sizingatheke kusintha Chakwera kuyikapo Peter Mutharika. Ayi sizingatheke. So prepare yourself to fail. Komaso pa leader of opposition simukuzatenga a DPP pamene paja I can prophesy I can see UTM or PDP ikutenga leader of opposition inuyo a DPP